DTADC chongbari ni countdown chengkheno operation lotus ni darate kesepjak Tipra Motha ni campingo bodolni kusuno BJPni logiwo thangtei faitei ungma kitingei thongrungo kusu kuthuk ungei tongkha chongbari swkangno kotor amjokmungo klaikha Tipra Motha ADC chongbari swkangno Tripura hasteni hataini thongrungo chungkha tungpla khampla operation lotus ni darate tabuk ungse tongkha kwlwijak Tipra Motha campingo DTADC chongbari ni salmari yashimathi lekhainaike 12 sal banglia obahai nangkukmani jorao bodolni bisingo belai khorok mihimnani fer ungkha Tipra Mothani batainai rokni bodolni kwbangkuk MLA tai heavyweight neta rokni tongmungno kitingei songmung kasana chengkha koksil chamuk borokni bisingo kusuno nukjakeino BJPni bokha basawoi songmung tisakha baksaba sakni bodolno chubakha siring tongoi haini bagai khadulaijak bodolni adong rok bodolni bagai kebengnai rokno tui daktino kwragyapri senai hinui saka obahai jorao srai khafermani bwskango tubukha Tipra Mothani bisingo baksani wansukma hinke obahai bodolo tongtutui busu ungei basanai rokno daktino bodolni karina nangthai hinke se bodolo raida rukjak sinai te babaisa hinke tabukno kwragyapri sena gosiya borokni wansukmung hinke o jorao bodolni tiklaike o netarok dadak sidak BJP bai kwrungna shep manai abo chongbari ni swkang teibo dagarjakma hai ungei mano bodolni sakao o jorao nangkukmani ungkha bodolwijakare thakna nainai rokno tui bodolni busurokno bodolono khoboi tonike borok nukjakile camping slai mangalak obono wansugino swkangei thana nayo mothani adong rok haike bo bodolni obusu tongnai rokni samung phanthunta charinani bagai wansukjakha kokchapthani thongrungno tui sinai nungnai rokni wansukma hinke asuk onglaimani ulo financial tebo operation lotus ni sampli klai mano o jorao hatai amchayo sakni bodolno krak khlaina bagai ongkhorjak BJP bodol rok omtei jorao bodolno thansa baksa tonina tei chongbari ni kholao sakno krakhe bachawoi tonina jotoni silai kotor amjokmung ongei bachakha Tipra Mothani bwskango Bureau Report News Now